Viewers, good morning everyone. Apni khan sob ke welcome kuri ase moi la channel te. Aji ekta important update dibo mon ase apni khan sob ke. Building the culture of education for Nagas on YouTube under the initiative of Member of Parliament Lok Sabha MP Supongmeren Jamir. To ami khan la sir Supongmeren Jamir poila tai ekbar eneka promise kurina aise ki tai notun manu khan kunba youth khan hoile bi Naga youth khan eneka YouTube channel khulibo koile tu tai support kuribo koina eneka koina ase. To etu la opor te update tu ase. To update tu eneka ase, ANSU, All Nagaland College Student Union, tahan pora etu update ula tu hoile, ANSU call to participate in CENY under the initiative of MP S Jamir. To ANSU khan pora, All Nagaland College Student Union khan pora eneka koa ase, sob manu participate kuribo paribo. To etu participate kena kuribo paribo koile moi etu video tu apni khan ke detail pora janai dibo. Etu video la part 2 thakibo. Short first te moi janai dibo apni khan ke. The creator ceremony on YouTube is evolving from a medium of self-expression to a common and accessible portal to learn about the world, right from entertainment, trend data coding, educational topic to learning about culture and so much more. The Building the Culture of Education for Nagas on YouTube, CNY initiative is designed with the aim of encouraging educational content on YouTube for our state. The objective of CENY is the belief of locally oriented and highly researched educational content will help build relevance for our people to adapt it to daily life while enriching their knowledge about our culture. Under CNY, two applicants should be currently enrolled student will be selected from across the colleges in the state after screening process. Students from all university in the state are also invited to apply. The CNY fellows will embark on 1 year journey of creating educational content in the Nagamese dialect along with English subtitle to reach a vast audience. Each of the CNY winner will get benefit of Indian rupees worth 75,000. To each of the participant khan etu jita tu hoile, winner khan tu hoile 75,000 poisa pabo koina koa ase. To etu ami khan la sir MP Supongmeren eneka initiative loa tu, sir MP Supongmeren bi tai jane ajikali la trend tu ki ase. Tai etu jani kena ami khan la youth khan ke encourage kuribo karne tai etu initiative loise. Aru etu initiative tu with ANSU porai kuribo pari ase koise, through ANSU pora. Kile mane ANSU khan tu hoile ekta student dangor body ase aru representative of all Nagaland student khan tu representative ase. To etu karne moi apni khan ke etu first video tu moi etu short pora janai dibo pari ase. Second video te moi apni khan ke full detail janai dibo, kena participate kuribo aru keneka apni khan participate kurina win kuribo paribo koina second video te moi apni khan ke short pora janai dibo.